Outside Ray, inside Maningo. Hala ka! Oh! Hop! Hala ka! Hala ka! Nakuha! Okay! Nakuha si Maningo! Nakuha si Maningo ni Ray. Okay, Pro Open final. So naagyapan na diri sa Lagindingan, Misamis Oriental. Pro Open final. Tuara gibuya na. Allah! Allah, jaga boy naka all shot to. Ngeng Rayo ipanag ya po naka all shot. Baby Lion. Grabe, all shot yapon Rayo. Allah. Rayo ipanag versus Baby Lion. Ray Betis. Ray Batikan. Warna oh. Pele Pebelio Aranges ay Dudong Batikan. Naka-hole shot na po ng batang 15 anyos. So, ay nakuha. Nakuha siyang Maningo. Rayo ipanag ng second. Ray Betis on third. Doy Batikan. Wow. Dikit ang laban oh. Wow, grabe mang lupad. Grabe mang lupad ay. Grabe. Allah. Wow. Maningo Rayo Ray Doy Emilio. Waro. Aranges sa Dodong Bandikan. Allah. Wow. This is Pro Open final. Grabe. Dikit ang laban. Tuwara. Nakipagsabayan Rayo ipanag. Up. Ayun oh. Rayo ikaw pa pipili. Ay natumba. Doy. Tuwara. Ikalima na Arangis. Doy. Allah. Outside. Allah. Estel on the lead. Baby Lion. Ayun. Rayo. Wow! Emilio versus Rayo. Ayun no? Allah. Dito tayo. Ay nakuha. Wala. 8 ikatulo, 9 ikapat. Allah. Up inside. Allah. Yan. Dikit ang laban. Tuwara. Grabe bay. Batang 15 anyos, nasa ikatulong pwesto. Straight. Alap. Inside. Ay, agay, nakuha agad. Nakuha agad sa Bebelio. So, still on the lead, Baby Lion. Ray Betis. Bebelio, ikaw pa, Rayo. Nakuha agad sa Bebelio. Dito tayo. Ayun o. Tayo ipanagan dyan lang sa likuran. Buwara. Dikit ang bakbakan.
Bibilyo, Rayo, Arangis. Ikaw no, doy bandigan. Yun no. Oh. Dikit ang laban, Rayo versus Arangis. Maninggo gyapon on the list. Bibilyo on third. May Tuara. Bibilyo. Tayo on fourth. Arangis on fifth. Ay, nakadikita mo si Ray oh. Nakadikita mo si Ray oh. Nakadikita mo si Ray oh. Ayun. Oops, Arangis versus tayo. Tuara. Last 4 laps. Last 4 laps. Last 4 laps. Ikit ang laban. Wow, Tuara. Bibilyo, Rayo and Arangis. Last 4 laps. Dikit ang laban, dikit ang laban. Tuara. Yan. Rayo and Arangis. Battle of Fort. Ayun no. Last 3 laps. Last 3 laps. Last 3 laps. Walang header. Ayan. Last 3 laps. Tuara. Grabe bay. Was-wasan na ito na Max. Tuara. Inside, outside, Ray. Inside, dikit ang line. Hoy! Ay, laka! Allah! Tuara! Last 2 laps! Gabay na lang yun kayo. Last 2 laps! Last 2 laps! Grabe. Last 2 laps! Last 2 laps! Allah! Gana! Outside! Allah! Bakbakang Maninggo ang drive. Oops! Allah! Panas na Max! Dikit ang laban! Telepon, Rayo versus Arangis. Inside. Up, up, dara. Last. Ay, white flag na, white flag. White flag. White flag. Dikit ang laban. Tuara, white flag, last lap. Inside, outside, Ray, inside, Maninggo. Halaka! Up! Halaka! Nakuha! Agay! Nakuha si Maninggo ni Ray. Agay! Nakuha agad! Ayay ka!
champion Rai Rai Baitit. Tuara champion good Rai Rai. Dire na punta Battle of Fort. Rayo versus Arangis. Battle of Fort, Battle of Fort. Battle of Fort. Yan, checker. So, champion good. Rai Rai Baitit. Second, it's Maningo. Third, Bibilio Port Rayo. Ikalima, Arangis. Magandang laban. Pro Open. Magandang laban. Champion good. Rai Rai Bait.